Helo, nes i drio gychwyn y fideo yma, ond o'n i... Sa ddim byd yn dan y fideo yma, ys gychian Nadolig! So, o'n i'n meddwl, beth sy'n mwy festif, na tinsel. So, tinsel yn y gwallt. Rhywsydd, dwi'n rach mwy ridiculous na gorni pan mynd i'n cychwyn. Siw peryg Nadolig, ond maen nhw'n gallu bod yn ddryd er i gysydra bach chi mond y gwisgo nhw ym mis Rhagfyr. Maen nhw'n ddryd, gos ydych chi'n un o'r pobol yna sy'n gwisgo nhw drwy gydol y flwyddyn. Os ydych chi'n un o'r pobol yna... Dwi'n mwyn gwybod beth eithaf chi, i ddyn nhw'n honest. Y ffordd orau o cael jumper Nadolig ar eil i'r rhad ydy gwneud ar eich hun. O, dwi ddim yn deud eich chi mynd i ystlyn peirent gwneud allan a dechrau o scratch. Gawch chi'n rhaid chi eisiau? Ond jyst bu am wardrob chi fel beth gynnych chi. Ewch chi siop elusen, carbath plaen, rhywbeth sy'n ffitio, obviously. Plaen a da chi'n gallu mynd yn completely bonkers efo paint, glitter, glan, rhywbeth. Rhywbeth da chi eisiau. Really? Fairy lights is licio chi. Wel, dwi'n mynd i ddangos dau steil i chi heddiw a maen nhw yn dillad plant jyst achos dyna dwi'n neud, dwi'n neud dillad plant. Ond yr aml gych chi'n neud o yn seis eich hun. Mae'r cynta yn top, gwyn, plaen. Mae'r t-shirts bach yma wedi cael ei neud o hen t-shirt. Oed olyn. So, neu pom-pom bach. Ydych chi'n gallu neud efo pom-pom maker, neu efo cardboard, neu efo llaw, efo ti'n gallu neud efo fforc hefyd. Neu pom-pom coch a hwn fydd trwy'n rwydol. So wedyn, ydych chi'n gallu neud llun antlers, efo paint neu fabric pans. A dyna fo, super simple, mae'n cymryd fe. Chwarter awr y bethau hwnna. Iawn da. Y nesaf ar ffrog di hwn, a mae ffrog di gael ei ddechrau hen bar o jeans. A dwi jyst yn mynd i peintio nhw, dwi'n dweud llun. Un sinsir. Rwy'n ddim eisiau paint acrylic efo fabric medium. Ond wedi cael hwn ar y we, a'r syniad ydy bod o'n troi y paint yn paint sy'n aros ar defnydd. Dach chi'n cymysgu'r fabric medium hefo'r paint, a wedyn dach chi'n peintio ar y defnydd, gadael o'i sychu nes bod o'n berffaith, berffaith sych, a jyst rhoi chydig o gres o'r hyn ysmwyddi arno fo heb y stem. A dyna fo, dau stêl hollol, hollol syml. Nadolig llawen a... Ta-ra!